Labvakar, jaunieši! Drīkst uzdot pāris jautājumus jums? Drīkst? Tad es jums uzdošu pāris jautājumus. Labvakar! Labvakar! Man skolā jātais projekts ir, un procentuāli man jāintervēja 100 cilvēku, un procentuāli jāizvalk ir, cik cilvēki zina par Latviju, Latvijas vēsturi un tādā garā. Drīkst uzdot pāris jautājumus? Давай, доставай. Krieviski? Да мне похуй, нахуй. Tu latviski sapratīsi? Saproti? Ну давай, чё ты? Ar ko Latvija karoja kopā Otrajā pasaules karā? Россию, чё нее? Ar Krieviju? Да, нахуй. Pret ko viņi karoja? Блядь, с германцами, нахуй. Latvija bija ar Krieviju kopā? Конечно, они же всегда подружились, бля. Ja? Нашинские, нахуй. Ar Krieviem, ja? Всегда с Россией, нахуй. Ja? Un kurā gadā tas viss notika? Как я могу знать эту, бля? Чё я какой-то, бля, историк, нахуй? Jūs latviski nerunāsiet? Чё ты сказал? Jūs latviski runāsiet ar mani? По-латышски будешь со мной говорить? Нет. Kāpēc nē? Я не умею. Cik tev gadi? 21. Tu visu laiku dzīvo Latvijā? Да. Un tu nemāki latviski runāt? A tev nav bijis nekad, vajadzība latviski runāt? Как это ты думаешь? Veiklā, ja pārdēļ nespēl krieviski, kā tu ar viņu konsultējies? Да они все русиянки, нахуй. Nē, paldies, es nē. Un visi krieviski ar jums konsultējās, ja? Как бы, да, A jūs нахуй. necenšaties latviski nemaz runāt? А нахуй мне это нужно? A jums nekad nevajadzēs latviešu valodu? Ну нахуя? A jums patīk Latvija? Как страна, ты думаешь? Я, имеешь в да. виду, Ну как бы, блядь, здесь нихуёво, нахуй. A latvieši patīk kā cilvēki? Ну они тупые, нахуй. A jūs neesat tupie? Tu esi tupojs vai neesi tupojs? Ну я вообще-то умный парень, ёбда. Jūs zinat Stāci. Latvijas himnu? Чего? Latvijas himnu zinat no galvas? Чё это такое? Gimnu latīški знаете? Я знаю русский. A latviešu nezini? Я один раз слыхал, нахуй. Когда, бля, в футбол играли, нахуй. Ну, с Россией. Ну, слыхал я. Ну, как тебе? Россия наша родина, ёбаный в рот. Такая там... Сука ебаная. Kas ir suka jebanajā? Пошел нахуй. Kāpēc? Чё приебался? Man vēl ir Чё jautājumi. приебался? Es gribu uzzināt, Ну, давай, ёбаный в рот, нахуй. Чё kurš смотришь? ir Latvijas himnas autors? Я, нахуй. Ti? Да, нахуй. Tu latviski nemāki runāt, kur tu esi autors vispār? Да меня нахуй эти латышки, бля. Гимны, A хуй. kāpēc tad tu Latvijā esi, ja tev nekas nav vajadzīgs no Latvijas? Да меня мать здесь родила, нахуй. A tev negribi Krievijā dzīvot, nepatīk? Нахуй меня эту Россию, нахуй. A kur tu gribi dzīvot? Spānijā? Latviju, Latvijā? jā. A tu cieni Latviju? A kāpēc tu spļauj uz zemes? Kāpēc? Хочу, нахуй, сука, нахуй. Nu tas ir nesmuki. Да мне похуй, чё смуки, чё не смуки, нахуй. Tu esi rups Krievs, ja? Tu esi Krievs vai tu esi Latvijas? Kas tu esi? Apmaldījies bērns, ja? Savu sapņos iekšā. Сука, видишь? Jūs pat zināt tekstu Latvijas? Латвийс уже идет от меня. Tas ir ploha? Это очень плохо. Сука, нахуй. Чё приебался вообще-то? Lai tev veicās Krievs. Пошел нахуй. Man ir kauns jūsu vietā. Nu tā kaunies, нахуй. Ko man piepīsi? Redz, tu pat zini latviski kaut ko. Да мне похуй, что я знаю, нахуй. Отъебись, нахуй, не шасть, ёбаная, нахуй. Nokaunieties. Чё еще, нахуй, бля? Man ir kauns par jums, man ir žēl Ну jūs. тогда kaunies. Kur jūs dabūsiet darbu, ja jūs neko latviski nezināt? Ja Я jūs... уже работаю. Kur tu strādā? Умник, нахуй. Kur tu strādā? На вас, идиотишки, латыши, бля. На меня пахайте, бля. Лохи, бля. Чё смотришь на меня, бля? Ты через год, блядь, на меня будешь пахать, бля. Tā tu tikai Krievs domā, ja? Ты умник, бля. У меня здесь Юрмал и хата есть, бля. Man neinteresē, kas tev ir. А такие, как вы, нахуй, меня копают, бля, землю, нахуй. Придурок
активно. Kāpēc daiši? Mēs savāksimies. Un mēs strādāsim Latvijā un par Latviju. Par tevi es nestrādāšu. Видишь, пацаны даже смеются. Латышина, говорит. Ты латыш? Конечно. Да, я. Ты же криевс тоже? Я не русский. А вы тут бухаете, да, я смотрю, вам по кайфу, да? Да, бля. Сука, наверное. Labi, es jums vairs netraucēšu, puiši. Подойди сюда. Jā, Возьми эту камеру, бля. Подойди. Я. Поближе, Я. подойди, на. au! Nu, labi, nu viss, es tikai gribēju uzdot pāris jautājumus, jūs atļāvāt. Вали отсюда, блядь, ты заебал, нахуй, сейчас отъебу. Labi, puiši, labi. Visu gaišu jums. Es jums novēlu iemācīties latviešu valodu un strādāt. Ew!